Jaga jarak, jaga jarak. Pandangan terbatas. Panggi itu siapa, Be? Pemanggi. Tinggal kaca dulu. Om agak diperhatikan, jalannya licin, nggak bisa milih. Pemanggi, pemanggi. Yang di belakang ke bawah keliling rumah langsung belok kanan ya. Magi, monitor Magi. Monitor Om, ini pas perapatan belok mana Om? Om Tigor, Om Tigor. Belakang tahan nih, dia sebut bawah bukit nih. Oh iya lah. Ambil. Satu kayak Om, kalau ketemu rumah nanti belok ke kanan. Nunggu Om Rahmat masih berhenti. Aja, ini kada bisa berpilih jalan nih. Gelap, terlalu gelap. Kita nikmatin aja lah perjalanan ini, mantap. Turunan ini tanjakan nih, kalau berhenti bahaya. Jalan jual apa nanti? Itu Om Yoyo dulu, Om. Hah? Om Yoyo. Yoyo kan mobilnya ini. Iya tapi masih ini, masih nyangkut di atas. Malam ini sungguh luar biasa. Masih bersama The Blues. Gas. Orang apa mundur? Ini di depannya Om Beliau ini ada kelihatan evakuasi 2 Om. Lampu ke atas, coba lihat. Lampu ke langit. Lihat lampu ke langit gak? Ngerti Om Juli, anu hilo putih. Kelihatan gak Om lampu kuning 2? Ya, ini kita. Ini taruh Beliau. Ya, lampu senter ke atas ya.
evakuasi dulu. Pedi mundur, Pedi. Satu maju, satu surung yuk. Yuk. Biar sampai ke komedi dulu. Iya, biar sampai sini aja. Berat kelihatan kalau komedi naik lagi. Kalau ada tali kan sambung aja. Mau dimonitor dan dijawab saya ini monitor maju mana ini dari sini kasih kayu bro tadi kayu yang meter setengah lagi. Bisa gas. Dikit lagi. 10 cm. Oke. Nah ini diambil ini bagi depannya biar dia kan. Pada SMO langsung kilo. Baik tak ganjel tenang aman. Yuk, ayo kayak tadi yuk. Yang lain. Tolong. Kayak tadi yuk. Ya, ganjel. Ya, Kak. Apa tahu gak sih? Apa tahu? Ya, apa Bapak? Kono nyurung kafe. Nah, nyurung kafe. Oh, enak mana? Cici.
Kena hujan. Enggak ada standnya, bisa. Dan oke. Awas jangan ke tengah-tengah. Nanti ada tawar kayak kemarin. Ya lanjut, Om. Lampuin dulu, Dit. Hah? Nggak mau dengar apa-apa yang bete saya. Saya tuh sampai marah nih. Itu tanjakan lo langsung nih. Pokoknya aku dapat 3. Coba lah, ini nih sampai udah ini kita nih. Ikutin apa-apa udah. Hah? Yang depan maju kan, yang depan maju, yang depan maju. Lampu siapa? Lampunya saya, jangan kok. Sama nama. Yang depan maju, yang depan maju. Bilangin lah Om Ed. Depan maju. Depan maju, depan maju. Hop, dan. Mundur Om Rahmat. Tahan. Ikutin aja apa kita, Om. Medan masih panjang. Kasihin mobilnya. Malah trouble nanti repot kita. Kamu matikan aja, Om. Kamu ini mau satu lagi. Sini, Om. Masih terus, lagi. Terus. Jawab. Sampai itu, Om. Lampunya dihidupkan, Om. Lampunya, Om. Lampu dihidupkan. Hidup, Om. Lampu dihidupkan. Kalian aja. Hah? Berdikit. Udah kan? Udah lagi kan? Udah dikit malam-malam. Ini ada pakai duit ya? Oh. Kalau yang belakang siapa lagi? Om! Kalau bisa maju dikit, Om. Yang depan maju dikit, Om. Yang depan maju. Stand, kosong. Yang depan maju. Ya, ready.